Wefika ngemzuzu uyangibulala bolo fenisi. Hawu gogo noma ungakubulala kude. Hhayi, Ubukeka udubutekile bo. Gogo hhayi nekuthi ngidzabukile ngilimele. Sekwente njani hembe? Umlomo waba mhlophe mntanami kathi uhambile. Bowuyephi kanti? Eish. Bowuyephi? Gogo phela ngithi ngiyovusetela le kubosimangele. Wo ntombazane lo lengithandzana naye walapha ngasheya. Gogo, nhlanhla yithi nalaba lapha ekhaya sebangathi. Eh bathi kunjani-ke hembe? Ngiyeva la simeni nangisuka lo ngazi kodwa ngitshela nje ukuthi cha phela ngiye ngimkhanze vele. Eh nithi bathi kwente Nangithi njani? ngiyabuta ke kubodzadzewabo nakumalume wakhe. Bathi uhambe nami itolo ngepholo. Nawe ngepholitolo. Ngiyithathaphi ipholo mina gogo? Yehembe bathi uhambe nawe itolo. Bathi usethwe ngimi ngepholo. Wa kulungile bentana nje vele labafana bemapholo hembe. Gogo bentana mina njalo. ngitenela u-wheel cap lengalithola Hembe, phasi. Hembe bentana njena vele labafana ikakhulu kubantu labanjabo sibanga angababovana nje hembe. Gogo ngitene blue book mina yemoto. Angababovana hembe. Ahule style lento lokusika line la. Ngiyithathaphi ipholo mina gogo? Vuka ngalawo mantombazane lawo hembe buya la kimi buya Ayi. la.